Klomka joto o video no nai tongnai ani viewers rok tei subscriber rok tei joto o Tiprasa hasteni ani Tiprasa takhuk tei bosong tei joto mafani soman rongno huilano norokno ani YouTube channel ni bisingtui joto no lamsogo tei joto no ani kha bisingni kha kufur joto no ya faro ang tini norong bagai belai kheno nakokmani kok tubui phaika norok o video no huilani simi paithok jora continue full aske naibai jadi video no skip ta khaidi hingke takhok tei bosong ang tini bo topic no tui sanani thangui tong norok huilano tinini video ni title haikaba thumbnail nuguino norok sawi manbai khena hingke faidi tinini o video ni main topic ni bokhago thanglai yano tei khonalaina hingke takhuk tei bosong ang tini bo topic no tui sanani thangui tong tei bo kong no tui sanani nai tong norok ani video ni title thumbnail nuguino norok sawi manbai khena hingke faidi ang tini norok bai o video ni bisingtui kisisa kok salainai tei norok bai bo share khlalainai ang haina norok no konyani musungo norok o video no nai tongkha hingke ba nuk tongkha hingke puilani simi paithak jora bkharioi video no skip khaioi norok naibai jadi norok video no continue nai thangka hingke puilani simi paithak jora norok kaham hamya kaham khaino o video ni bisingtui norok bujioi manai tei sawibo manai chini bosong tangwi buini bosong hai wngwi manya omono tinini topic hinke chini bosong rok tangwi buini bosong hai wngwi manya chini bosongo tamo tong boma hai jinis tong tei boma hai rok problem tongoi chini bosong tini buini bosong hai wngwi manya kho ba wngwi manya omose takhok tei bosong tini porshno ka omose tamo tong chini bosongo namung sasa tongida jeng buini bosong hai wngwi manya o bisingni karon jeta chini bosongo tongmani bagwi de chini bosong ba buini bosong hai rok wngwi manya khotabo ba wngsugui manya wngwi tong obose kaisa chwng tini o video ni bisingtui sawi malainai takhok tei bosong tabuk fada chini bosong rok lekhapora kwrwiko ba tabuk fano de siyako ba ringyakho ba mokol nugyakho ba wansugui malaiyakho ba himgui malaiyakho omoni bisingtui da omo hai rok wngwi chini bosong rok buini bosong hai wngwi maya wngwi tong phiaba takhok tei bosong omoni bisingtuia chini bosongo bo kwbangmano sikwrwng naikwrwng lekhapora kwrwng uansukna kwrwng naharna kwrwng himna kwrwng kwbangmano wngbaikha haifano tobo tabuk fano o buini bosong hai tabuk bo chini bosong wngwi si manyakho ba wngwi manya lekhapora tongo thik ase gyan budik tongo podre po chini bosongo wngbaikha tabuk motamoti haifano tangwi chwng tabuk bo aro kwlwgwi tongkho bat buini bosong hai wngwi manya obose chini main tinini porshno ko obose takhok tei bosong norok thanio tangwi wngwi manya faidi ang tini norok ni bagwi pasta question swnamwi tui phaika
tangwi buini bosong hai sini bosong wngwi manya hingke o pasta karon hekaba o pasta sini bisingo ekdom tamhnai capacity kwrwi wngwi tongma bai tini sini bosong buini bosong hai wngwi maya wngwi tongo hingke faidi tahuk tei busong o pasta point tamo ang tabuk norokno kaisa kai detail sawi thanai chini bosong buini bosong hai wngwi mani karon wngkha number 1 this is the love tahuk tei busong number 1 hingke this is the love hamjakma kwrwi chini bosongo hamjakma kwrwi wngwi no buini bosong hai wngwi maya wngwi tonglaio tahuk tei busong tabuk nung hoito bwkhao doubt wngwi mano ba question habwi mano tangwi hamjakma kwrwi wngna nangba जों hamjaklai tongle ang nog nukungko an bihingo bo sal bariya maisari ui tonobo ha kaham kanyang buino hamjagui tongle it is no takte busong o hamjamung ya ang tini o hamjamung norokno kaham kai detail kai sbai sugrubui sana thaka hingke tini ni o video ekta film ni lir wngwi thanai hingke ang norokno short kaina tini sasinai this is the love tini bosongo o love jinis ta kwrwi wngna bai chini bosong rok buini bosong hai wngwi manya abo norok number 1 bujiwi nahadi but wansugui nahadi tini o labo tamo tong ha ang norokno obono sbai sugrubui sana thakya ang norokno thaisikun saka video kwbangma lir logoi thanai number 1 hingke obono tahote busong chini bosongo hamjaklaimani kwrwi omoni bagui no buini bosong hai chwng wngwi manya abo number 1 norok khnawi narrative number 2 hingke khnadi number 2 hingke hincha hinchi ni bisingtwi chini bosong rok buini bosong hai wngwi manya taktei busong chini bosongko hincha hinchi wnglaimani permanent wngwi thangka permanent taktei busong permanent wngwi thangka chini bosongni bisingo kaisa no kaham nugui maya ha kaisa no chawi nugui maya kaisa kaham khainani thangka hingke bono hincha hinchi wnglaio kaisa lama kaham bo thaka hingke bono hincha hinchi wnglaio hingke bahaike a kaisa borok kaham wngwi thangka hingke a jaga se nang hincha hinchi wnglaina tong hingke o kaham jeta thangwi tongnai borok bo bahaike kaham wngwi manaiba ha bo bahaike kaham wngwi manai sadi norokno hingke chini bosongo hincha hinchi wnglaimani abo permanent jemon certificate hai abo joto borok thani bono certificate wngwi thangka borokni bwkhao oboni bagui chini bosong rok buini bosong hai wngwi manya tahote busong jotoni ang sana thangya 100% no 70% no chini bosorokni thanio swkaljingma rokni hai bwkha wngwi thangka swkaljingma rokni hai bwkha tabuk romdi example swkaljingma rok kahamno nugui tongmanba romdi ning tabuk bazani phuno mangso pai tukha o swkaljingma o mangso no nukhai tamnai nini bohogono bo swksawi rinai hingke nini bohogo swksawi rikha hingke a borok bo tamsinai bo thwisinai wngya kheba thwiya phano bo bithi rok chana nangnai bini bithi chanani rangsi kwrwi bo jago jungui ma phalai ha musuk mal mata phali to bo hamna nangnai hingke naidi aphorkheno bini nukhung bo group sa baisinai tini bini sak bo onek problem nangui thangsinai thik omo haino chini bosongo bo 100% no 70% borokni thanio o swkaljikmani
যেমন নাসিলেমুং হাই চিনি বসঙ্গব 70% বরং থানিব অসকাল जोंनि নাসিলেমুং হাই চিনি বরগ পার্মানেন্ট সার্টিফিকেট ngै थाङा दागुदै बुंस अमनि बागैनो चिनि बसंनि बिसिंखौ जों सावि मैया जुगै मैया कतरङि मैया डेभलप ngै मैया अरसा डेभलप लामाव थाखांखाय बेमासा बरक हिंसा नाङै दंनाय बाननो तामुखाय खिख्लायमानानि तामुखायनो तामुखलायमान अबहाय मासुमुं फायनाय दागुदै बुंस खरसा बरक रन्दी एग्जाम्पल लेखाफोरा बुं खायथाङा बा डक्टर एमि फोरबो परिवि थांखा बा जेकुनु सामुखा बुं खायनो खाय थांखा अजाराव आं रं थेंसाखा बसकाल जों माहाय जेमन बहगाव मुइ सुसारि माहाय ठीक अबहायनो चिनि बसने बिसिंबो ओ जेताक बरक काहामनो ब तामुखाय हामिया खालायमानो अबसेस्ता नायनाय अब तामनि बागै hincha hinchini bagwi dagote bukso hincha hinchini bagwino sini bosango sung bui hai kusugo kawi maya ngui tongo dagote bukso abonorok dui namor muitu narakdi sini bosango hincha hinchi nglaimani angrong thasigon saka ese sana musugo permanent haing thanga permanent certificate jeng gridiba khlaya diba permanent certificate ठीक अबहायनो hincha hinchibo sini boson bisingko ekdom permanent tip ngै थाङा अबनि बिसिंतै sini bosongrok buini bosong hai ngै manya ba ngै manlaya ngै dong ang joto norno सबाय सुग्रुबि सालिया दाखोते बुसो आं पिलावन सारनोनो भिडिअ लगै थांनाय अ hincha hinchibo गोबां मनो डिटेल दं आं अ डिटेल कासे कासे सालिया नरनो आं जास्ट शर्ट काइ नरनो सारिका दाखोते बुसो इनके आबो दुई नाम्बार थांखा hincha hinchi 3 नाम्बार हंखाय तमung sitrani bagwi sini bosongo buini bosong hai nglai malaliya dahote bukso sini bosongo emon je tongmung sitra nglaika norok joto saimano ha baksaba chalakhibi khalayo baksaba bikibi khalayo baksaba susil yolayo baksaba drugs salayo ha baksaba sinal suda wajalayo abotei sailapuri podre pod chini bosongo tongmung sitrani bisingtibo chini bosongo sung buini bosong hai ngै malaliya chini bosongo एकदम बेटला तमung sitra bangkhokui thanga bangkhokui अबनि बिसिंतो chini दफार buini bosong hai ngै manya तमung sitra rokni bagwi samung sitra rokni bagwi nomung sitra rokni bagwi ha अमहाय ngैनो ajakan jaka kologlai tong sung kologlai tongmung sitra lomui thanga chini bosongo samung sitra lomui thanga nomung sitra lomui thanga अमदि बिसिंतिनो आं हाय सानामसंगो बुइनि बसं हाय chini bosong ngै manliya norabo kahamkai wansugui naibedi dahotai buso abang number 3 do ang rong shot chimisi sain thangsinai ang pura sbai sugrubi sana nailiya pura sbai sugrubi sana ke ang nang pulamon saka 3-4 gonda nang thanai tinini o video just norong nang songkep ni bisingtinyo sawi thangsinai 3 number norok mutun darakdi tongmung sitrani bagwi chini bosong buini bosong hai ngै maliya 4 number hongke samung kahamno swrwng laima kwrwini bagwi 4 number hongtamo chini bosongo samung kahamno swrwng laimani kwrwikha dahote buso samung kahamno swrwng laimani kwrwikha bahai chini bosongo develop sinai bahai ke naithok sinai bahai ke buini bosong hai ngै mansinai samung kahamno swrwng lainani omhai jinista kwse kwrwikha chini bosongo soi hamya lama bang swrwng lainai hamya tomong mangno swrwng lainai samung hamya mangno janan bagwi swrwng lainai tong sitra tongnan bagwi mangno swrwng lainai ha samung kaham swrwng laisi kwrwikha bahai kele chini bosongo buini bosong hai kusu kai step to step kai जों थाङै मासिनाय बा हामे मांसे सोंलाय दं kai हामे मांसे बेवहार यूज खालाय दं kai बाहायकेले बुइनि बसं हाय
wngwi manaisa tahotai buso angkai oboni bagino chini bosongo samung kahamno swrwnglaimani kwrwi wngmani bagino chini bosongrok buini bosong hai wngwi manliya abo norok kaham kai uansugui naibaidi tei norok bujiui naibaidi tahotai buso. Okay, 5 number last question 5 number hingkai bosongni bagwi public organic babe samung tanglaima kwrwi 5 number last question hingkai bosongni bagwi public organic babe samung tanglaimani kwrwi public অর্থাৎ পার্সোনাল chini bosongni bisingo samung tanglaimani kwrwi tahotai buso noro abo kahamkai bujiui nahadi ang bokongno tui sanani thangto hoito nung bwkhao haino hai uansugui naharmano tangwi samung khlai tongnane ha ang nog nukungo kahamkai samung khai tongo ha kahamkai income khai tongo kahamkai big bwsano pusiui tongo. This is the new obiya tahotai buso bosongni bisingo swrwng organic mane public organic mane sarkarni sara swrwng public organic babe swrwng samung tanglaimani kwrwini bagwi chini bosong buini bosong hai wngwi manya tahotai buso tabuk romdi example lang normo saikna rono tabuk chini borong bwnang Dr. Biswajit bo jeta samung khai tongmani bo abo sarkarni bisingtwi bo khai tongba bo kaisa bini personal ba public ni bisingtwi bo obo kaisa bo samung khai tongo dofarongno bo chubanani bagwi kaham khlainani bagwi bo samung khlai tongo thik obo haino chini bosongo oma hai samung khlailaimani kwrwini no chini dofani bisingo buini dofa hai kujugo kalaimaya tolana tola nglai tongo tahotai buso जों bosongni abno kaham busiti bosongko example romni tabuk thalik bosong pono wngkha ba wa bosong pono wngkha a bosongo kaisa wa pono tung ba thalik pono tung haiba thalik bosongo kaisa thalik bufangna tongba aro 5-6 ta phun tongnai ba 3-4 ta phun tongnai tabuk a bosongno swrwng kaham kai khairi khangkai ba wa bosongno pono swrwng kaham kai thangwi naithokai sajogwi tebo torui logui thangtung tebo muyarok achaitung ba tebo mane wa bosong eri thangtung hwnwi swrwng aro thangwi o wa bosongno thangwi swrwng kaham kai khairi khangkai o wa bosongni joto wa tongmarok bo torui logui phaiglakda tebo muya achainai tebo torui logui thangnai thik obo haino chini bosongo bo o muya sorry o wa bosong haino kwbangma tongo jemon wa bosongo 50-60 ta wa tongma haino chini bosongo bo lokho borok kwrwi diba angkai swrwng o bosongno thangwi swrwng pal kai thangwi samung khlaika hangke naithok khlaika hangke ha bahaike o bosong jemon wa bosong torui logui naithokui thangma haino chini bosong o maike chini bosongo samung khlaika hangke naithok torui logui phaiglakda buini bosong hai wngwi manglakda sabai dinoro tahotai buso wngwi mano जों o maike chini bosongo जों o maike samung tanglaika hangke chini bosongo जों bwkhariwi जों bosongno naithok khainani bosongno develop khainani bosongno swngchar rinani bosongno twi luwi torinani hingke जों o bosongno twi lurka hangkai sarika hangke bodre je nangma jotono जों rika hangke o bosong bo torglakda bo loglakda bo naithoklakda bo obosoi bo naithoknai loknai torui logui thangwi oro bwthai kwbangma aron bisingtwi mabo masanai phalwi manai be bodre bo जों samungo thebui manai thik obo haino tahotai busong chini bosongo जों omo haike public organic ba personal organic babe जों samung khlaiangwi no chini bosongo जों chini bosong hamwi maya buini bosong hai torui logui mayang tongo tangwi जों obo hai khlainana nangma sugui tongmani tahotai busong tangwi omo hai khlaina chini bosong kwlwkjak tahotai busong norok to kahamai saimano anisili tebo lekha pora kwrwng tebo gyan budi kwrwng o hasakao chini bosongni bising kwbangma tongo जों tangwi omo haike chini bosongo जों public organic babe samung khlaina hingke chini bosong wngkha kwlwkjak bosong tahotai busong buibai kasukjak bosong oboni bagwi se
जों पालखाय Chini Bosong Samung Kalaki Hingse Chini Bosong Hamsawi Tangi Manai Kosoko Tangi Manai Tahu de Bosong Enggak obon bagino ang tini norong ni bagay okok to wi phayo tahu de Bosong Chini Bosong buini Bosong hai wngwi manya ba chugui maya ba hamsai maya tongmani karon wngkha o 5টা পয়েন্ট Chini Bosong ekdom permanent wngwi tongmani bagay o 5টা পয়েন্ট Chini Bosong ekdom bitterness wngwi tongmani bagay Chini Bosong ni jara tongnai rok borok manusu wngwi tongnai rok borok hambui chawi maya kusuko kalai maya wngwi tongo tahu de Bosong hamjangmani kwrwi Hincha hinchi kwbang tarpore Tongmung sitra ni bagay ang sot thaisani tabo paithago Samung kahamno swrwng laimani kwrwini bagay Bosong ni bagay public organic babe samung khlaimani kwrwi wngwi a Bosong develop wngwi maya wngwi tongo tahu de Bosong a Bosong sugui maya wngwi tongo a Bosong haino hai kwlwgwi tongo tahu de Bosong obon bagino joto tahuk de Bosong o biduno naitongnai joto ani Tiprasa sikili sikla tei joto mafani soman songrong ro ang sanani musungo जों जे sugui maya hami maya wngwi tongmani karon wngkha Chini Bosong belai kheno जों kaham uansukmung kaham naharmung kaham khlaimung kaham swrwngmung kaham samung kaham tongmung kwrwini bagino Chini Bosong tabuk kwlwgwi tongo tahu de Bosong norok kaham kai norok bo uansukgwi naidi thopuru chapru जों bo jagao kwlwgwi tong bo position o जों tabuk omo hai wngwi bui hai wngwi maya wngtong norok bo kaham kai uansukgwi naidi Chini Bosong bo motamoti lekhapora motamoti gyan buddhi gwnang kwbang mano tongo tahu de Bosong haifano Chini Tiprasa Bosong ni bisingo ang dong puilawon saka thaisikon saka 5টা পয়েন্ট o sitra tongo bai Chini Bosong जों kawi bo maya torwi bo maya asuna asuk yakai thwinani palase tahu de Bosong kaljing barokni uansukmung hai Chini Bosong 70% borok thani mano omo hai uansukmung sitra uansukmung habwi thangkha tahu de Bosong hingkai tinini video norong bagwi tuwi phaimani hingkai omono tahu de Bosong Chini Bosong tangwi buini Bosong hai wngwi maya aboni karon tamo norokno 5টা পয়েন্ট saikha rikha tahu de Bosong norok 5টা পয়েন্ট norok saimangkhana o 5টা পয়েন্ট ni bisingtwino Chini Bosong ni bisingo जों kwlwglai tongo o 5টা পয়েন্ট Chini Bosong omo hai ekdom sitra tongmani bagino जों develop wngwi maya hamwi maya podrepod जों naithok wngwi maya wnglai tongo tahu de Bosong hingkai tinini video amsung sinai tahu de Bosong norok o video ni bisingtwi tamo swrwng mankha ba tamo sawi mankha norok comment khainani tapokdi tei o video ni bisingo norong thanibo ang chaya chuya rok bul ba podrepod kokthai rok sitra haikeba chaya rok sajagmani tongkha hingkai ang norokno puilano nakar sanjago norok ano jotono nakar jabaidi hingkai tinini video do amsung sinai tahu de Bosong kotal video haino hai norok bai malai phinai tei haino hai norok bagwi ang kokthai kaham rok tubi phainai hingkai norok o video no naitongkha keba nuktongkha keba o channel no subscribe khlaiko hingkai norok subscribe kaisa khairidi tongno norok o video no chajakha haikeba naithokjakha ba hamjakha hingkeba like kaisa ridi norok tongmono chajakya ba gothokjakya hingkeba kokrwi like ta ridi abo norokni bepar tahu de Bosong hingkai amsung sinai tahu de Bosong haino hai kotal video norok bai malai phinai jotono no Hambai jotono kaham kwrwng tongmai jadi Tiprasa ayo lokthong thangado pranchok